nasanze ikintu baturusha ni kwa gukunda ivy'iwabo, kwa kumenya kwidandaza gusa, naho gukina turabingaya cyangwa hariho nabo dusumbya ntitumenyekana cyane nkuko nabo bamenyekana. Impamvu ni yindi nyene yo kudakunda ivy'iwacu ngo tubirurumbire tubipromoting uko bikwiriye. Nabo bundi vy'ukuri ndabateye intege, twe turakora kandi burya twe turakora no kubasumbya. Bonjour mesdames et messieurs, le fond de Buja Flavor. This is Buja TV, the number one channel of this industry. Buja Flavor chakanya makuru shima kibaza nafasha muvuga muri industry Buja Flavor nkuko tuma tubikora. Reka tonze dukengurikira Imana hama dusubira dukengurira bwe bakunzi ba Buja TV. Yes, uno musi rero mumbona ndi ku kibuga c'indege novuga gikuru ca Bujumbura aha anye ci Burundi novuga ngaha nyene novuga twaje kurakira novuga umukinyi w'amareresi kandi akaba no muririmbyi kazi akaba yitwa Fanny Lavine asanzwe ava novuga aba ngaha mu Burundi ariko akaba yaje ava mu Rwanda yavuye kuri ibikorwa byinshi bitandukanye avuye kuri novuga ni filme kumbure yaragiye kora n'umukobwa abikora neza cyane mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda babikoze byinshi cyane babikoze neza cyane tugiye kumenya byinshi kuri we agiye kutubwira byinshi ivyo yakozeyo ivyo ibikorwa byari mutwaye mu bisanzwe muri rusangi araza kutwiganira byinshi kumbure toje kumakira rero ngaha turarindire barashari muri checking kumbure ntiyaza muraza kumenya byinshi Fanny icari cyamutwayeyo nimbega yagiye gukora iki mbega ibisumbe filme yakozanye na Asia bisumbirije ivyo yagiye gukorera turaza kumenya byinshi kuri Fanny araza kutubwira ibisumbije ivyo yarasanzwe akorera ngaha mu Burundi. Jaheze umwanya na Fanny mbega vyagenze gute mwabuteka gute musanzwe rero cyagenze neza twese umunezero wo kumwakira kandi turashima Imana yamushikanye amahoro ubu tukaba turi kumwe kuri Fanny we urinde osotoye icumba none nibyo Fanny ndumugenzi wiwe kandi ndumukinyi w'amareresi umva nategezwa kumwakira nawe nk'umukinyi w'amareresi twakubonye ariko bisa nuko ari abandi bakinyi b'amareresi kuko tubabonye bicaye ngaho imbere ariko barahica gituma nane cyayo ngaho imbere nabaye nk'ubaserukiye nibatwara oya umugabo iki gikorwa twaruganije nije nabaserukiye ego igikorwa cyo kumwakira Fanny biti
ni sawa benisha Tuyaze neza. ndakumbuye Acha Nukuri? ikibazo nifuza kubaza cya mbere Fanny ejo kuri kutari disponible ye ejo urana ejo kuva mu gatondo nari stressé cyane Kubera? nari mu bahita mu ntara nari ruguru nari mu Rwanda twari ruguru aho twari gukora clip tuca turagende i Kigali dushika i Kigali 18 kandi nari mfite tournage amanoze amasena atari make ntegerezwa kurara nkoze rero narenda ndushe cyane n'ubu ndacarushe byagushokeye gute kubikora mu gitondo nyine ni kwa kuntu nyine uba uzi icyo ushaka uravuga ati nduwe nshake mfire kuri terre ni iki Fanny kumbure yabonye igitandukanye n'icyo arasanzwe akorera ngaha mu Burundi icyo nabonye gitandukanye ni ugukora ibintu ubikunze kandi ubiha agaciro kandi ubihagararira neza nka Fanny Lavine yaragiye mu Rwanda mbega wibaza ko Burundi bizokunguka iki Uburundi buzokunguka ko bwamenyekanye ko hariho abarundi kandi bashoboye abantu twanagerageje kubyitwaramo neza sinabamara manje yes ubivuze nk'uko se ko musumenga babizi nk'uko umenga tudashoboye ego ugiye kuraba bazi ko abarundi umenga ngo kumbe hari abakinyi nk'abo ngo kumbe ngo hariho n'abavuga yuko atari YouTube mu Burundi zihari ariko ubu barazimenye nyinshi baramenye ko hari abantu bakora kandi bakora neza nko ubizi ko tubizi kandi ko tubikora neza cyane mu byerekeye amareresi kumbure ubona ko twokora iki kugira ngo ntibazire batoza icyo kibazo kandi gushigikirana cyane tugashigikirana cyane tugakunda ibintu by'iwacu nk'uko dukunda ibintu byo hanze nk'akararo naratangaye cyane kubona episode ya mbere nakoranye na Asia amakomantere nk'amajana 7 yavuga Fanny muga ukacu ugenda kuri YouTube y'umurundi ukacu usanga abo bana ntabari none kwera kibaje handi kandi bose ukabona banditse ngo umukobwa wacu ngo ukana n'amajana ngaye muga kuri YouTube yawe ntubabone bari he icyo kibazo cyatwibaza rero tubanze dukunda ivy'iwacu tubanze dukunda ivy'iwacu tubiha agaciro tubishigikire aho bizotuma natwe tugira agaciro mu makungu ariko bice bigaruka kuri mwebwe Fanny ibikorwa byiza navyo birakenewe ibikorwa byiza birakenewe ariko benshi uvugisha ukuri turagerageza uretse nyine yuko atanyambo ibura gahonzi ariko turagerageza vraiment uravye ukuntu dukora n'uburyo turonka nuko turagerageza cyane ego warayi wagiye gukora iyo nuvuga ivyerekeye amareresi niwe wari baguhamagaye mbega ku ruhande rw'iwawe wowe bimeze gute ntaco wakoreye ku ruhande rwanje narakoreyeyo hariho iriko iraca kuri YouTube channel yanje yitwa Umupfakazi harakinyemwa abanyarwanda muzobibona mu ma episode ari imbere mbega nire yintu tugiye kubona kuri Fanny ihinduka nuko ngiye guha agaciro ibikorwa byanje sindabikora nabiha agaciro mugabo nkabikora nk'uko umenga nyine no gukora nyine gusa nyine naho bizogera ariko ngiye kuraba aho mu Rwanda abakinnyi benshi b'amareresi nta kandi kazi bakora uretse ibyo gusa mugo ugasanga baba mu bizu ugasanga bafite ibidugu ugasanga kubera baha agaciro ibikorwa byabo yego ni iki uvuga ubwira muri rusange abasani basanzwe bakora ibintu by'amareresi ikintu cya mbere nababwira nuko nkuko Fanny Lavine yabitubariye nuko d'abord twebwe nyine ubwacu tubanza tukabikunda hama tugafatana mu nda tukagiranira urukundo hagati yacu kuko hajya ibintu byose hamaze kuba harimo urukundo byose biragenda neza yego yes kumbere Fanny nayimubajije ariko bisa nuko umenga yankwevye ntiyabimbwiye neza Fanny baramuhembye mu Rwanda ibyo sinoce ndabimenya yagushize ko ahageze hari imbere abandi ntiyabize yayizera wewe kugira urayizi oya iyo ni nyinshi ishobora banzira ukuntu nje ngana aha batumenya ko nari nagiye gukorera ubusaca nk'uko nahembwe yajadoshe ariko klima yo mu Rwanda yo mu Burundi yatandukanye cyane mu Rwanda harakanye mugabo minsi mike nari namenyereye ariko mu Burundi hararyoshe cyane muhira ari muhira cyane kare kubera utari muhira uguma wikanga ngo mpava nkora ikosa kandi bantahura muguri muhira ibyo byose bugate mafu okay kandi kavaje bya rero gafanye vuba cyane where nzavugageze reka kumenyesha bagabye wari wabimbye ndabizi bibyo n'ubakunzi babuje ko baradukurikirana nabo nyene bavyumva ndashobora kuja Nairobi mbega washa Nairobi mukinyo mureresi ari muri Nairobi abikora neza cyane ninde kwa mwiyumvire nawe ndamwiyumvire reka naco kumbure arahari abizobikora neza tugushimire kandi Fanny ego murakoze ni iki kubwira nuvuga muri rusange abantu basanzwe bakurikirana n'abasanzwe bakunda ibikorwa byawe abasanzwe bankurikirana bakunda ibikorwa byanje nababwira ati mukomeze kumfata mu mugongo mubikundishe n'abandi mubabwira bagire subscribe kuri channel yanje Fanny Lavine Official
sinzobatetereza umupfakazi ubirikira cako kundwi kundwi mu minsi iri imbere Imana ifashije nzogira kabiri mu nda kabisa ndasabye umukobwa umumama ambariza ikibazo fani kimwe gusa ikibazo kimwe cyonyine ntiwamubajije oya ntiwamubajije nshaka kumubaza ikibazo kimwe cyo duhetse ikibazo kimwe nshaka kumubaza Fani wiyumva gute usanze twakwakiriye gutya kuko ndabizi ibintu ntabyo waziga waruzi ko tuvuye kuri aeroport ntiyakace tugusezera ati bayi rero taha uyumva gute usanze ibintu biteguye gutya jewe numva ndiko ndajugumira umubiri wose tumenyera ari no munsi ni arizo yego inshallah ibara bikunze nibagira kugira subscribe tubagire bye bye bye